utan 10 angapa amum bamatumpu muncun na siori bintuin ari-ari kalampa ko masen ni bubu den buntin na dengon-dengon mo ganranno amente penyambunginu asara padudunu kutantuanu ya den buntin si jodoh mimantongko niat toje minne kamma den buntin minasana masen tautuanu riwat tunnu cadi-cadi na royongan rikarunu na loseran ritinronu na nakahana-kanan na o anak rapon ako atingku belo-belo na talasagku lompolalo kong tunay anak ni katua kasiasi barang ikaw pasal lang anak nanubala sa katene nanusungki nga bungongku nanupakandet dodorok mo ni pancanu waje iran-iran no kabajit toje kintu palen den buntin ni kanaya gau baji ni kanaya buntin lompo kaman na ceda jana camba bija tabija batungase marapungan rannu-rannu ate ne pak main tehai ko tunataba baca kurut den buntin tetong ko tunataba tempa palungan pasang diangin mingke ero na mantarong Allah subhanahu wa ta'ala ni pasibuntul makuan na den buntin turun ka patasak na ko pasulean natulolo bombo marawantin na malona kuntu ko rappo ni batarua rapang ko gesalan kuntu ko asitapasan kuntu gol na nakaluku si sambika memantongko kalampe ujung bangken tukano den buntin ricapak na pasulean nakurupay ko jamak kubuntu di barisalam narurungan muri-muri nasampak kite ne pamai kakutanto memantongko den buntin anak najar de imannu manojengan agamanu baji ampenu la biripang ngadakanu nuti dan tuka den buntin kayu bentel lewa-lewa tak rekit na tak muri bainenu baji gaunu na baji rimatoanu kanang giyaunu na kanan dari iparanu baji ampenu na mangai pamanakan o den buntin na kisial lan tu den buntin siri kaji masentojeng pace masenitayang apa di den buntin na kupat lamungan mako anne kamma siri ribangken tukanu paceri paralakenu lampal leko na nania nu palalangi lompo pokona nakasan pamanjengi lagu akana na jarri nu patagalli kamanna tinggi kalu kwa den buntin mana kamala layang tinggi yang ngampode na tinggia nu ambitonje den buntin pun na siri na tapela tena kapote na bonto den buntin lanunusi patunggaleng nu na talang na towalia alangkanaya siri na tapela tojenga ni agamanya den buntin nanubukan pasuroana nulilian papisangkana nanu pare batu jima ritalasanu pakahada kiadaka siri kana pacce nu pare tope kalimbu kupatara mi palaku den buntin kumangandor di bataria kupala doangan di karai malompoa kumina sakit ne den buntin kutinja kikik masunggu numa borong unti jawa numa timbo-timbo pacco numa mana sarre numa bumbun cela kebo si padasar batu balam pindua masalah pandai buntin pintar lunta tujui mana culanu mana tangkenu acula matangking asin timbo mana ngasin labi banan dari Jawa den buntin labuangang umurunu luar tampara luar nawanawanu tinggi moncon tinggi angga maratabanu numa longko boya den buntin numa lambat leko nanu boya den buntin durungan na matenea tulini boya den buntin susaya tulini lilian kitambung kale rikarai malumpoa kupicurui makipode den buntin sambil gol na nakaluku tope banan tamatapu kukuleanu den buntin te neminya talasanu kukuleanu den buntin situlia memantongko kutimbarangi makipole den buntin kaluku pokok ni pariboko balanu pokok tala dele gambalanu anak nu pasalan den buntin ngambikan ko rapona cucun nu pasalan den buntin angkatilan ko bungana kupakai makipole den buntin lanakado makianda kamanika lania makiribilan nama tuaya selamat tinggal masa muda selamat datang masa tua si boya kiri tainana den buntin si katutui kiri maniana kali kitutu nama janan empuana si katutui kitope den buntin kisi pamaling-malingi kisi pa ingat mole-mole pun nani latak kalupa si ren si pasagai pun nani latak jere si beso si pakaleo pun nani latak tiling katena mo antu den buntin parekan na maloloa tena mo antu den buntin parekan na marungkaya sampan sere sama den buntin sampan rua sere samo ganna kisalan rua talu par di sinu mana kere komade buntin rima bella iya rita mamba ni bania mana sele mana badi mana poke mana pakeke takule mapasisala tojenga minikanu den buntin nanu sikko sange majarre nanu poto tamaroka nanakana riatinu Allah taala panjarrekinku Nabi Muhammad pasikokku diruwayat sisala kuntu patima pangainu rita lua tamatapu narimina sangku den buntin situlia memantongko buntin manai maka den buntin ribalana matongka tuata iparak kasaribatanta buntin ta buntin den ngasen ke ribala billahi taufiq wal hidayah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pampasar sa sama ng palagkabagan na kuwa. Chat!